Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Watukufu mdungao matangazo ya ORTC, heri na amani juu yahanyu. Riwaswili makati kawaida ya sumuleshane taarifa habari ya usiku. Wo mdji wa Mbangani harumwa Itsandra ha Mamvu ngodjihundrao ye makati yanu na polisi ya mikowani. Ye anzima ya uhantsi ya polisi inu ndo utsaha wajadidishe hifadhi no uvirilizi harumwa mdji wahao. Niyo ngedjo ufanya hazi pvwadzima ne sirikali ya mikowani ya ha Mamvu ha ustehi ye mipaka yahe bavu yahao. Ngwadjo fanya hazi wajau pvwadzima ne gendarmerie ya twaifa na ne polisi ya twaifa. Alia u Ayub Abdallah ne mapicha ya Ibrahim Mkababo. Ombulwa wahe polisi municipale yinu harumwa omdji wa Mbangani ngedjo uruhusu omvirilio ye maraiya ili uwana na haina hitrendwa ya kifujari idjirisiziwao ye mdrumshe ne mwana, sha wajau, omuwano ne mabaya ya midji. Yinu namna ya hutsaha wakaye amani harumwa omdji wa Mbangani. Hambapvi, hambapvi ye midji ngayidjitoshao ha investissement, na eka ngwa investisseo harumwa ye maesha hao, ho jimlifu hao, ngebidio tsena pvatsu sisi la mairie riwahafadhwi ne maadili yahao. E daula ngiyo na sharia, e sharia shiamrisha si décentraliser, ngapvo zo ranikwa si mamera ne midji, ngapvo zanikwa préfet ne mabavu, donc ena nungo ne sharia, ngwaonisho shila kwadjatunga, shila rifanya pvadzima, donc ngayidjoka conforme à la loi, ila nde mana maona procureur pvanu, maona ze force mbili, re police, re gendarmerie, maona na préfet, uka ze ndrongoo zahao, warenesha pvanu, ngazidungao ne sharia shahe daula. O wanajeshi 22 ikao sita wandru washe, wahe jeshi ya mikowani, wadjitolea ili udja watriye amani harumwa omdji wa Mbangani, nawo ngwadjo hundrana na misomo zidjo waruhusu wakena upezo wa matso harumwa ye hazi yinu. Ye gendarmerie ne polisi ya twaifa wadjionesa tayari ili ufanya hazi ha upvwadzima ne le jeshi la mikowani harumwa mbwana ndzima yahe hifadhwi yahe mdrumshe ne mwana. Zangazimu zatru gendarmerie razirenga uhusu ye hafla ya leo, netsi zendji nde nu accompagner ye police municipale ya le bavu la ha Mamvu, ha uwana na ze twabia mbi na ze délinquance zilio, na ukana na u lutter ensemble contre les violences faites aux femmes. Inu tsi nkado ya mwando raidja hunu, ridja hunu ha, rakofanya sensibilisation zahe muhifadhwio wa mzungulio pareni. Leo hama rangi na tsasi ridja hunu, ukaja rentsi kirasmu ye police municipale ya le bavu linu. Hafla yaka yadjimisiwa, yaka yarengwa mfumvu ne ze janibu zontsi, ili hudja wadjiferesheye ne yanzima yinu, indjiyao harumwa omkayo ndro wahe wakazi wa Mbangani. Omtsaho shawiri mufidu uhusu ye zitrendwa za kifujari ne hifadhwi yaho wana ne ze famiyi zihafilisha msinadi ye madhwamana wahe ntsi. Ngwenu nde mana watulwa ndziani ne madhwamana wanu barnamaji ya ufanya nyitundi na tabuhithi za utsaha pvwakaye urambufu djumwa e daraja za ndrongoo zinu za waswili. Taratibu wajau ya uwasahilisha usoni mwa izo watrao ndziani ha wana ne zitwabia zinu ngwedi ngohi. Mohamed Said na Mustafa Abubakar wende na utasi habari, Shafa Umaruf harumwa maelezo zaidi. Zihazi za uhisabu wakazi ngazifanyishihao haina usiku. Ha hwandisa harumwa omsomo wa ufunda wanazidjana wadjo ufanya zihazi zinu. Holiho nde madhwamana waho hisabu wakazi, na baadhwi ya madhwamana waho unono, wo muhimu wahe zihazi zinu ndo uwana ne zembi ziremao wakazi rangu mba muda. Pvanu ngapvo tabuhithi kayo ngazifanywa mahala pia. Yo halwa ha shimangasi wamba mixte, enquête mixte. Donc, ridjo handza rifanye enquête iyo harumwa ezisiwa zahatru, surtout dahonu Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Esa iyo, ani ngarisina pvala, hama elimu wariona pvala, rika harumwa ngapvo walo Mwali, ngapvo walo Ndzuwani, ngapvo walo hunu Ngazidja. Sha teknoloji inu itsongo ngasi, hama ngasi pvahanu pvwadzima. Ili randise formation inu, ili rieleze wandru heli wadjoka hwenda harumwa ye malaho, ne heli wadjo fanya ze ndrongoo zinu, watsahe wadjuwe heli mwana aliyo, watsahe wadjuwe heli mdzadze aliyo, watsahe wadjuwe heli mbaba aliyo, ili ridjo shinda rifanye zila ani hazi za zisabu ndo ngofanya, ili rieleze e madhwamana hatru, na wala warisaidiao, e heli, e mwana, ne mdzadze walio hunu Komori. Ye misomo inu, ngidjo sahilisha o wanazidjana wadjo ufanya zihazi, washinde watanabahi ezitsongezao ezitrendwa za kifujari, zidjirisiziwao o wana. Wantru wao rina namna za huwasomesa, ne namna za huwaledza, hata eka mba washinde pvuke nafasi, washinde waswili hari ya malago, washinde wapare ze information, mana msidjuwa amba pvani wanu ndo dzisao maswala, wadjuwe hale mkayo mwema wa mwana, na mkayo mwema wa mdrumshe. Yo tsi ntrongo nyangu, ta ntrongo shamba wakati ilio kamba rina wakati mdziro mauri leo. Wantru wa lazimu washinde waledze wadzade na wantru baba midjini, nde wanyu ma journaliste, yo nde yanyu hazi, wanyu nde wenye sensibilisation. Halafu i sensibilisation yo, rihentsi shikao, pvamoja ne ze mbawa za radio mbali na mbali, wantru washinde wadjuwe namna ilo kamba ndo watsobira wafanye réunion na ma chef de village, na ma préfet, na ma maire, na wontsi pia, hata eka mba wantru wontsi pia wadjuwe mba pvale pvwa hazi ya daula ifanyishihao, na mwanadamu wontsi ilazimu acontribuer, asaidie harimwa e hazi yo wontsi. Mengoni mwe marunda yadjo parihaniha harumwa zihazi zinu, ngidjo tsongeza ye madhwamana wahundre shawiri lidjo uka mufidu ili uwana na zitrendwa za kifujari. Ye barnamaji ya hunga mhono ye mdrumshe harimwa mdjipangio ye maesha idungu hwendelea. Misomo ya kaunyamilia djumwa ye namna ya ufanya swarafa za mali yendeleya harimwa mdji wa Shindini, Bangwana na Moroni. Ne barnamaji inu nge harimiwa mali ne le sanduku la mali la Afrika la maendeleo, ha utumaini la utsaha ye mdrumshe yakane namna ya udjikimu harumwa ze hazi zahahe za udjipangia e maudu yahahe. Salima Ahmad Ali ne mapicha ya Nurdin Ibrahim. Ye misomo yinu uhusu ye swarafa yahe mapesa yandisa harimwa wo mdji wa Shindini, hosoni mwe le shama laho wandru washe wako uhuza ze mfi, Bwana Timanu Kavumba. Ha uhanyisiha mabakiya mararu, ze hazi zika zinyamiliya hakuu, ye namna ya wo ushinda wayehe mapesa, ha madhumuni ya uka washinde watriye ndziani ze barnamaji walo nizo ndziani. Harimwa wo mdji wa Bangwa la Hambu, le shama la Shindo Shema ikao linu shama la wandru washe wajau wako uhuza ze mfi, ndo wahundrana ne barnamaji yinu ya uwajadidisha maarifa harimwa ye swarafa ndjema yahe ze mali. Baanda Bangwa na Shindini, ezamu yedjiliya wo mdji wa yentsi Moroni, makhsus nde le shama la ACVP, AFAC na AFECA, ikao ndo wahundrana ne misomo yinu iyo harimwa ye namna ya uadilisha ye mapesa. Ridjibiwa halisi, si wanawashe rakaya pvo sontsi pia, ripveshelewa marahaba ye PNUD, hayina mndru ya participer harimwa ze ndrongoo zinu hata raziparisa, rawaswili pvanu. Ridjibiwa mana ye misomo, ngasina yakini ka randisa urumia déjà, omalahoni hatru. Roha pvanu leo, ngudjodjua eheli yakaubidi yarumie yala mapesa hula dahoni, eheli mndru yakaubidi yarumie mapesa hahe, ya calculer eheli ezo mndru arumiao, ne heli mndru yakaubidi yaangalie izo zibakiyo, mndru asidjo enda tout le temps harumwa faillite, harumwa ndrongoo za ukaya mndru kasina hata au milieu du mois. Holiho nde mafundi wakauhendesa ye misomo yinu, ye mada ya uswarifu ha undru ye mapesa yika muhimu, ama wo wakati ndo waka mshashi. E misomo yandisa ndro, be sha wakati uka mshashi, rana ze objectifs, rana ze problèmes zilio, ma participants, alhamdulillah, waenesa e furaha yahao. Donc, ruwasomesa ukaya nge bidi yana mndru udjo hota si yakane projet, yakane ambition, yakane objectif financier, ili eka kutsina objectif, kuna ushinda uhentsi mapesa udje uyarumie. Parce que mndru hentsi mapesa, yadje yarumie ndrongoo. Sha eka kutsina ndrongoo itswani, apvo mapesa djo udja, yatsugi wenda zapvo, tsina uka we uhisi. Omdjitosho wa akiba hosoni mwe wandru washe, inu barnamaji yahe daula, yagharamiwa funvu la mali la kiasi wa zaidi ya milioni ndzima fedha ya dollar, ne le sanduku la Afrika la maendeleo. Wo muhimu wahe barnamaji, ndo uruhusu ye mazama ya kindrushe wahundrana ne bahati inu, wabasauwe ze hazi zahao za haina usiku, wapvunguze ze hasara wakozihundra harumwa ze hazi zahao, tsibahi wakena mdjitosho wa shahula. Ndruwani harumwa ye Bambao, shama la maendeleo usoni laho mdji unu litrandziani barnamaji za hazi za usomesa nyipisi tafauti, ikao ngwarumiao maduhuli za shahula za mantsi juu. Ye anzma inu itriniwa shiuno ni mashababi heze daraja pia, ha udjikurubisha ili haini mdzima ndawo yaonese utaalamu yalo nuwo harumwa wo upisi. Salima Hamada Hamara ya saya ngorniko melezo zaidi. Ha niaba ya uonesa utajiri ulo ne maadini yahe ntsi, ikao ngeladhimiyo wandru waihifadhwi, ndele shama la utamaduni lahe mashababi waho mdji wa Ndruwani waandaliya omkontsi unu wa upisi. Harimwa ze hazi wakaozifanya, waelehwa nau zindji za shahula ikao zifanyiwa ha friapa, nyadombwe, ndrobwe na za saya. Ridjikurubisa hakuu harimwa ye standi wakaofanya ye flan yahe le friapa, ili ujua zaidi ye namna shahula shinu shifanyiwao. Flan ya friapa, ze ingrédients ka siurumia, siurumia wana wa nkuhu, na dziwa la boîte, lait concentré. Rirumia ne le friapa wilo, she le friapa siulipiha rangu ridja rilifanya ze hazi. Halafu ikasa rifanye ele mbihanyo, ribihanya sha siwenda rirumia vraba. Ili mona ole vraba, tsuka wanu ani kartsuli lipasua rilitie madji, sha ngarirumiao ze zeste. Ngarirapeo, ritowe sha ndele gozi lahe ele vraba, rilitsanganyiziza, halafu mbihanyo, apvo ngaritsanganyao wana wa nkuhu, sa iyo djerenge le dziwa riverse harumwa ye wana wa nkuhu. Karitsurumia ze produits za shizungu hakuu sha juste ngarumia za hatru za shingazidja, nde mana ka ngarumia vraba. Ele vraba linu na magozi wanu ngwatiao surwa ya flan, hari tsena itia na mdjivo wahao. Uliho kana rirumie zi produits za shifarantsa, ritsaua rirumie za shikomori. Ho munasaba waho usiku unu, eyakaoelimisha owandru washe ze nau zinu zontsi za shahula, harengeshwa baha shinu ili uonesa yauka ngeladhimuo utamaduni wahe ntsi utrilwa juzoni. Inde mana ikao wafanya boneso la shahula shindji, ikao baadhwi ya wakomori raha kwatsushijua. Emadja yanu, ngodjodjua uyatondowe, muyafanya gelée na confiture. Muyarumia he namna iyo. Donc, mudja tsiya pia helinu, tsiya mixe, tsiyafanya confiture. Djeli ka epo inu uyo ya friapa. Lo laini, ngapvo friapa, bien sûr, hata sisi kangaripiha mndru wendo shindoni mndru rambwa friapa, kolo kuhuru he magozi. Donc, si utsungua ele friapa mndru rambwa ke emagozi yanu katsi mahuru. Ka katsi mahuru ngodjodjua uyatondowe tsena uyapihe ya remplace hama nde pomme de terre. Mana ngasina bahati ukaya ele friapa, lo sawa ye farine yahawo, unga wahawo hama pomme de terre ila, ndeni. Donc, c'est la même chose. Donc, apvo sisi, hotsungua suhangalia hepo, helilio, kangarushinda ritartibisha. Inu tsipiha handani, tsitowe madji, tsidja tsika upiha nkadwa pvili tsena, nitowe madji, nisanti hata ke kutsushi hata ye odeur ka inu nyadombwe. Heli ndjoka ipréparé apvo sha katsudjua hata ka iyo nyadombwe. Sha ngena pvo iyo nyo pvanu, witsi wa hayo pvanu, she katsipiha ngotsona kapvala ngulo sala, midjoka djana hwambe ka, abo mwana, sha ila nyadombwe. Ye nyadombwe, le friapa, ye madjaya yahe le friapa, zontsi zionesiwa harimwa nyipisi zindji, ho munasaba wahe le boneso linu. Emadhwamana wahe shama, ngwatsahao wandru wontsi ikao haina mndru ngena huba ya ujua ze nau za shahula, wadjikurubise hosoni mwe le shama, ili unika thamani ye shahula shahe ntsi. Kandelao ne taarifa habari, honesa ukaya dawa ya Gilmardi ne famiyi Nasika uhusu wo mjarada watrwa mhono ni Gilmardi ya uka harithisha Mina Fana ze milki zahahe ngwendeleao. Baishe mahakama ya Farantsa ne ya Komori yanika haki ye mdrumshe wa Gilmardi holiho nde mijarada yaitekeleza usoni mwao, ama mona Fina Saka ngudjidai ya uka ngena haki wajau. Zinu zionesiwa harumwa majadiliano yendelea hunu Moroni yakauraisiwa ni Mina Fana ne mkalimani wahahe, na ridunge maelezo zaidi. Jusqu'à maintenant, Mina katsudjua ya agisse harumwa zila biens zahahe. Donc, ha tafsiri zindji zambwao mondziani. Apvo nge, ikauri ladhimu sisi, mimi en tant que porte-parole de Mina Fana, différemment, ndjo dji exprimer différemment ya avocat. Donc, sisi rikandza no kwendini, rikandza wanadamu waenshio harumwa entsi inu, waelewe ze ndrongoo, e namna zandiso mwando wahazo. Donc, objectif principal ndiyo, e Mina Fana wi harithi, e kweli hau ndrabo. Nga wandru wambao ndrabo, hadjinika, nga wandru wambao wana. Donc, rika obligé ridje, ridjeleze, e namna, e Mina Fana we harithi namna dje. Ye kweli hau ndrabo, o ushahidi ndawu. Ronesa ushahidi, ya ukana Mina Fana harithi, na yengine makaratasi ya ladhimu. Wahandru waka ushindana naye, wakandza warithi, wala wafanya mba hindru yambwao faux et usage de faux, watriche makaratasi, ili wadjinike ka wo ndo warithi, ndo wana wanashe wa Grimaldi ka wo ndo warithi wa Grimaldi. Donc, c'était l'objectif principal. Bien sûr, kiradjo kutosha bayi, sha lazima rionese, nane midai wahao, e namna yaka udjimanifeste hunu, au yadjimanifeste hata mpaka ndapvaha, usoni mwa Mina Fana, ola mrithi wa sharia wa ze biens za Grimaldi. Sport, ekipu ya twaifa ya hunu ndani ngedjo ugombana ne djumwa idjao pvwadzima ne ekipu ya Bafana Bafana yahe Afrika Kusini harumwa eshiwandza sha ntsambuho sha Maluzini. Ze ntsambuho zinu ngazindjiao harumwa mkade wa mashindano yahe zentsi za Afrika, ye championnat shahe libara la Afrika, CHAN. Pvanu rizambao watezadji wahe swala kanti wa hunu ndani ngwao harumwa emitayarisho ili wadjihudumu ha namna ndjema ya uhondrana no ushindzi usoni mwe Bafana Bafana. Husamidine Ben Ahmed na mapicha ya Ibrahim Mkababo. Baada warenga fuvu harumwa ze ntsambuho zahe COSAFA, zaka udjiundra harumwa entsi ya Afrika Kusini, owanaziwana wahe swala kanti ikao ndo wakutsambuha hunu ndani, ngwadjo undjia harumwa ntsambuho za sazi kuhambwa CHAN. Zinu ntsambuho ikayao zo mahususu harumwa wandru ikao ndo wakutsambuha harumwa zentsi zahao. Na randzi nde djumwa inu ye mitayarisho indjia ndziani harumwa omdji wa Nyumadzaha Bambao, mahala ikayao wasana wafanya mitayarisho ya waruhusu wake watayarifu. Ye mfumontsi inu harumwa eshiwandza sha Maluzini, wendelea na mitayarisho ya saya, mahala ikayao mndru ahisi ya ukana wepvenu wanao za nyumeni za uwasababisha wandjie nvu kabisa. Ye swala kanti ya Komori ngwadjo tsambuha daho ne Afrika Kusini, randzi nde djumwa kabili harumwa eshiwandza sha matwaifa sha Maluzini. Kapvatsi nation ntiti ya football. Suffit de le vouloir. Eka ngamwandzao, ngamdjo mettre wandru en difficulté. N'importe quelle équipe. Donc, na iyo kayina udjo hudja, ukaya eka kapvatsi accompagnement, mesure d'accompagnement derrière. Donc, idaula ngiyo pvanu, amade hina zeleza pvanu, mimi ngam représenter fédération, ikao itrendelwa ne mhuu wangu, Said Ali Said Atoumane, amwa mpira wa mndru, amade hina zeleza pvanu, kaya ridja pvanu risane, ritémoigner ila amour yahatru sontsi yahe football ikao si uyandza, ngo udjo djalia zikane manufaa, eka Mngu apvendze. Watezadji wa nyumeni, wenda undjia harumwa le shama la mpira la mndru la twaifa. Mfano, nde mnaidjana ikayo hambwa Orphan Ibrahim, yako utsambuha harumwa ye Étoile des Comores, sha wadjau tsena, na mnaidjana ikayo yo hambwa Solo, yako utsambuha harumwa ye Volcan Club ya Moroni. Mabadiliho ya saya nde na ufanyishiha harumwa upande wahe madhwamana, ikayao Sumeit harengewe badala ne mwananya Aiman, ha wakati ikayao Zakaria Adams harengewe badala ne mwananya Abul Huda. Ye swala kanti ya Komori ngetsaishiwa waishinde Afrika Kusini ili uthamani wende harumwa le bakia la pvili lahe ze ntsambuho. Ho nkado unu ndo raka ukaza kifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu, barnamaji ndjema za kheri ndo rimbushiriyaoni pvadzima ne ORTC, na mfumo mwema wa baraka ngarimbushiriyaoni. Marahaba mendji. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.